Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua i te fāriʻiraʻa mai ia tātou i teie poʻipoʻi nei i roto i te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. E ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa mai, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te roro uira, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi, e tae noa atu ʻoutou tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo. E ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, ʻia faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, terā atu te tāpaʻo aroha. E tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, pārahi nei i roto i te mau motu, te mau hoa here, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. I rotopū ia tātou te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. E tae noa atu i Papi Willie. E tae noa atu i tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, Tauhiti, ʻo Tioti, ʻia maitaʻi i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E hou rā tātou e tomo atu i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Fatu i te raʻi ra, Iehova, ʻo ʻoe te Atua tei poiete i te mau mea atoʻa, e tei hāmani, tei hōroʻa mai, e tei haʻamaitaʻi mai i niʻa i te mau mea atoʻa tā mātou e fānaʻo nei i te mau mahana atoʻa. Inaha i teie poʻipoʻi nei, arataʻi ʻoe i te mau tāvini i teie poʻipoʻi nei, e arataʻi i teie haʻapiʻiraʻa, teie parau, e ʻia nehenehe te mau taʻata e faʻaroʻo mai, ʻia ʻite ʻo vai rā ʻoe tō mātou Atua, e ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe ia rātou. E ani atu mātou te pure i teie poʻipoʻi nei, nā roto i te parahiraʻa mai o te Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou, e ani atu mātou te reira i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻOutou ʻo tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou te nūmera niniu, 49 45 59, e 60 ʻoutou tē hinaʻaro i te niniu mai, e hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo nō te tururaʻa i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou, e tei niʻa iho tātou i te haʻapiʻiraʻa pae i teie poʻipoʻi nei, nō niʻa iho i te piʻiraʻa a te mau perofeta. I roto i tā tātou ʻīrava i te Mita te pene 6 i te ʻīrava 8, Michée chapitre 6, verset 8, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua faʻaʻite mai ʻoia iā ʻoe e te taʻata na, i te mea maitaʻi, e e aha tā Iehova hinaʻaro iā ʻoe ra, maori rā ʻo te rave i te parau-tiʻa, e ʻia hinaʻaro hoʻi i te aroha, e te haere mā te haʻehaʻa i te aro o te Atua. Inanahi nei te taeaʻe Fredo, hiʻo mai na tātou te hōʻē piʻiraʻa tuʻutuʻu ʻore i te parau-tiʻa. E i mua i te aniraʻa, i mua i te hiaʻai o te nūnaʻa, i mua iho ā rā tā rātou hiʻoraʻa, nō te mea ʻua ani rātou ʻia hōroʻa mai te hōʻē ariʻi i muri aʻe te ruhiruhiraʻa o te perofeta Tamuera. E hau atu ā te, nā te mārōa ʻaita i hōroʻa i te tahi hiʻoraʻa maitaʻi, e pāpū maitaʻi, e te uiraʻa a te taeaʻe Fredo. Nō te aha paʻi rātou i ani ai ʻia haʻamauhia te hōʻē ariʻi i roto i te nūnaʻa nei? E tē nā ʻō ra te uiraʻa ē, e aha te faʻaararaʻa a Tamuera i te nūnaʻa nō te pāhono i tā rātou aniraʻa? E te piti, tē hinaʻaro rānei tātou ʻia riro mai te mau nūnaʻa atoʻa i te huru e tiʻa i te haʻafifi mai ia tātou iho, ia vetahi ʻē? Te tahi review ra tā tātou i te poʻipoʻi nei, te taeaʻe Fredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi, ʻoutou mā tē faʻaroʻo mai ra. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e tē taʻa ra ia tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati inanahi nei. E tē taʻa ra ia tātou i te parau nō te hōʻē perofeta i roto i tōna māʻitiraʻa e te Atua o te ʻohipa atoʻa tāna e rave, maori rā, e tiʻa ia ʻoia i mua i te nūnaʻa, mai te huru ʻo ʻoia i te ʻauaha parau nō te nūnaʻa i mua i te Atua, e nō te Atua atoʻa i mua i teie nūnaʻa. Tē taʻa ra ia tātou i roto atoʻa i te hōʻē taime nō te mea, e te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto hoʻi i te Tāmuera 1, i roto i te pene 8, e tē ʻite ra tātou ē, ʻua tae i te taime ruhiruhia o teie perofeta, maori rā, ia Taniera, e tae noa atu atoʻa paʻi te manaʻo e hiʻohia atu ra e teie mau taʻata nō ʻĪteraʻera, mau tiʻa arataʻi atoʻa i roto i teie tuhaʻa o te mau, teie nā ʻōpū 12, e tē taʻa ra ia tātou, ʻo te fifi atoʻa tā rātou i ʻite nō te mea, e teie nā tamariʻi tā Tāmuera, e nā tamariʻi teie o te tiʻa i roto hoʻi i te tiʻaraʻa, parau ē, e haʻavā te auraʻa, te arataʻiraʻa i te nūnaʻa i roto hoʻi i te mau taime e fifi ē ʻo rāua tē tiʻa mai i roto i teie tuhaʻa. Teie rā, e tē taʻa ra ia tātou i te ʻohipa i ʻitehia e te nūnaʻa, maori rā, teie hoʻi raveraʻa i te tahi mau ʻohipa piʻo, tāviri atoʻa i te nūnaʻa, ʻo te mea atoʻa tā rātou i hara ʻōʻō i te ʻohipa i tupu i roto i teie nā tamariʻi o tā rāua. Teie tā rātou e manaʻo nei, nō te mea, e tē ʻite nei rātou, mai te huru i roto i tā rātou hiʻoraʻa, mea maitaʻi aʻe te oraraʻa o teie mau taʻata nā piʻi noa ia rātou, e teie mau taʻata e arataʻi nei ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa. I manaʻo ai rātou, nō te mea, e ariʻi tō teie mau taʻata i rāpae, ʻauaha atu ra ia rātou, hinaʻaro atu ra rātou i te hōʻē ariʻi, te auraʻa, eʻita faʻahou ā te taʻata tei māʻitihia, maori rā ʻo te perofeta ʻo Tāmuera e tiʻa faʻahou mai nō rātou i mua i te parau nō te Atua, e tiʻa mai rā, mai te huru ē, e tā rātou hinaʻaro i te hōʻē ariʻi. E tē taʻa ra ia tātou, i au paʻi teie ʻīrava tā tātou e hiʻo i ananahi nei, roto hoʻi i te manaʻo o te Tāmuera pene 8, ʻia hiʻo anaʻe vau i roto i teie 20, ʻīrava 20, tē nā ʻō ra, ʻia fāito mātou i te mau fenua atoʻa, e ʻia faʻaau i tō mātou ariʻi i tā mātou parau. Te auraʻa, ʻo te ariʻi tē faʻaroʻo mai i te parau o te nūnaʻa. Te auraʻa i muri iho ē, e tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, i roto i tā tātou taiʻoraʻa, e tē nā ʻō ra, e i mua ʻoia ia mātou, e ʻaro ai i tā mātou tamaʻi. ʻUa ʻite na hoʻi tātou, ʻo te tamariʻi, ʻo te ariʻi tē ʻaro i te tamaʻi, e ʻauaha atu ia o teie mau taʻata, maori rā e pau teie ariʻi i tāna ʻaroraʻa. ʻUa ʻite tātou, i roto i te oraraʻa i arataʻihia mai e Mōte ia rātou, nā te Atua i ʻaro tā rātou ʻaroraʻa. Parau mau, ʻua māʻitihia te mau nuʻu i roto i te mau ʻōpū, nō te haru, nō te tomoraʻa i roto i teie ʻoire o Tanaana, e tē vai ra hoʻi te ʻaroraʻa i ʻarohia, mea ʻere rā nā rātou i ʻaro, ʻo te Atua tei mua ia rātou. E i ʻō nei, e tē hinaʻaro ra rātou i te hōʻē ariʻi, ʻo te ariʻi tē faʻaau i te parau, tā rātou parau, mai te huru nā rātou e parau, nā te ariʻi e faʻaau mai i te mea tā rātou parau. E hau atu ā, ʻo te ariʻi ʻo tē haere i mua roa i roto i tā rātou ʻaroraʻa. ʻAita faʻahou ā te Atua i roto i teie ʻohipa, tā rātou e manaʻo ra nō rātou ʻia hinaʻaro rātou i te hōʻē ariʻi. E tē taʻa ra ia tātou te hōʻē fifi, fifi rahi teie, tā te nūnaʻa e hinaʻaro ra, e peʻe i te hiʻoraʻa o teie mau taʻata, e ʻauaha atu ra ia rātou e ariʻi tō rātou, mai te huru ē, e tē vaiiho nei rātou i te Atua i te hiti, e rave ia rātou i tō rātou pūai taʻata, e nā te taʻata iho, taʻata iho, i roto iho i tō rātou manaʻo ē, ʻoia tē tiʻa mai nō te arataʻi ia rātou, e arataʻi i tō rātou ra. Tē taʻa ra ia tātou te fifi i roto i teie ʻohipa. E, nō reira, te hinaʻaro atoʻa, tā te Atua hinaʻaro ra i roto i teie haʻapiʻiraʻa nō tātou, nā roto hoʻi i tōna mau perofeta, i roto hoʻi i terā piʻiraʻa, ʻia hoʻi mai nō te rave i te parau tiʻa, ʻia ora i roto i te parau tiʻa, mai tā tātou e ʻite ra i ananahi ra i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, te parau tiʻa, te aroha, e te ʻāʻau haʻehaʻa. ʻUa ʻite hoʻi tātou i te oraraʻa o te mau ariʻi i orahia mai i terā ra tau, ʻaita atoʻa rātou i pārahi roa i roto i te reira huru, piʻiraʻa tā te Atua mai roto mai tōna mau tāvini perofeta ʻia ora i roto i terā oraraʻa, mai iā Tāvita, mai iā Toromona, ʻaita atoʻa i hānere i te hānere, e tē vai ra hoʻi tō rātou mau paruparu, i roto i te mau taime fifi te nūnaʻa, e tē taʻa ra ia tātou te fifi paʻi, te faʻaotiraʻa ʻĪteraʻera, e māʻiti i te hōʻē ariʻi nō rātou. ʻUa vaiihohia te Atua i roto i teie ʻohipa, maori rā ʻo te Atua hoʻi tē rave mai ia rātou, tē poihere ia rātou, noa atu ā tō rātou huru i roto i te mētēpara, e ʻua arataʻi atoʻa ra te Atua ia rātou i roto i teie fenua Tanaana tā rātou, tā te Atua e hinaʻaro nō rātou. E tē ʻite ra tātou, Te ʻohipa atoʻa e tupu ra i terā mahana, ʻaita atoʻa hoʻi ra e taʻa ʻē i ra i te ʻohipa e tupu ra i teie mahana. I roto i te oraraʻa faʻaroʻo, i roto atoʻa hoʻi i te mau faʻanahoraʻa atoʻa. Te mea rā tā te Atua e hinaʻaro ra, maori rā, i roto paʻi i te arataʻiraʻa a te ariʻi, e hiʻo maitaʻihia ānei te feiā riʻiriʻi. ʻUa ʻite tātou, e te faʻaau atoʻa ra i terā ra tau e tō teie tau, e haʻapaʻo noa hoʻi te mau taʻata faʻatere poritita i te feiā moni, nō te mea, e te mita ʻorometua e parau ra i roto i te tahi paraparauraʻa, nō te mea e taitara tō muri mai i roto i teie ʻohipa. Moʻe roa hia atu ra te oraraʻa o te feiā riʻiriʻi, te feiā veve i roto i teie ʻohipa. ʻO te mea atoʻa ra, tā teie parau, tā te Atua hinaʻaro ra, e maʻiti atoʻa i teie mau taʻata, ʻua maʻiti atoʻa hia tātou nō te reira mau ʻohipa, nō te faʻaararaʻa i te ʻohipa tano ʻore atoʻa e ravehia ra. Teie rā, ʻia hiʻo tātou i roto i te mau perofeta i terā ra tau, mea faʻaʻite, mea parau hoʻi i te parau tā te Atua, mea parau ʻāfaro. Mea parau ʻāfaro. I teie mahana ʻia parau anaʻe tātou i te hōʻē parau, e parau mai hoʻi tō tātou mau taeaʻe, ʻeiaha paʻi nā reira ʻia parau. Hinaʻaro ʻoe e parau ʻāfaro. E nā ʻōhia mai hoʻi iā ʻoe, ʻaita hoʻi ʻoe e maitaʻi i te tahi, teie mau perofeta, ʻaita atoʻa hoʻi rātou i maitaʻi atu ai i te tahi te mau taʻata, e feiā hara anaʻe rātou, mea e ʻauhara rā nō rātou nō te Atua, e ʻauhara te parau nā te Atua i parauhia. Teie mahana manaʻo au ē, ʻia arataʻihia anaʻe te oraraʻa o te taʻata nā te parau nā te Atua, e arataʻi hoʻi, e parau hoʻi tātou i te parau ʻāfaro, e faʻaʻite terā, i te tano terā, terā e hara terā, terā mea ʻino terā nō te nūnaʻa. Mai te peu e faʻaea i ʻō, e fifi hoʻi te nūnaʻa i muri iho, tā tātou e ʻite nei i teie mahana. Te rahi noa atu ra te feiā riʻiriʻi, te feiā veve i roto i te oraraʻa tōtaiete i teie mahana tā tātou e ʻite nei. ʻAita hoʻi i ātea aʻe i te oraraʻa e orahia e ʻĪteraʻera i terā ra tau, mea nā roto i te māʻitiraʻa i te tahi o te mau taʻata, e tiʻa nō rātou, e faʻatere nō rātou i roto i tō rātou oraraʻa paeʻau faʻaroʻo. Māuruuru te taeaʻe Fredo nō te review-raʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei. Nō reira, Papi Willie, e nuʻu tātou i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi te puta Amota. E te uiraʻa mātāmua, ʻo vai paʻi ʻo Amota, Papi Willie? E nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa, Papi Willie, haere roa tātou i roto i te Amota i te pene 7, te ʻīrava 14 e te ʻīrava 15. E Amos chapitre 7, versets 14 et 15. Tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa, ʻua parau atu ra Amota, nā ʻō atu ra ia Amatia, e ʻere au i te perofeta, e ʻere atoʻa hoʻi au i te tamaiti a te perofeta, e faʻaʻamu puaʻatoro hoʻi au, e haʻaputu tutāmino hoʻi. 15, ʻua rave mai ra Iehova iāʻu, ʻa peʻe haere ai au i te nana ra, e ʻua parau mai ra Iehova iāʻu, ʻa haere, ʻa tohu i tāʻu mau taʻata ia ʻĪteraʻera. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i te māʻitiraʻa tā te Atua, ʻaita te Atua i haere māʻiti i te feiā e parau tūʻite teitei tō rātou, ʻere? E ʻua haere roa te Atua i roto i te taʻata heʻeheʻe roa, i roto i te nātura. Papi Willie. ʻIa ora na i tō tātou fārerei faʻahou ra i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ʻapo i te reira pāhonoraʻa tā ʻoe, e hoʻi roa tātou i muri, i roto i te oraraʻa o Tavita. Tavita, i māʻiti ai te Atua ia Tavita nō te mea, e hinaʻaro ra te Atua e faʻariro ia Tavita, e arataʻi i teie nūnaʻa rahi ʻĪteraʻera. Teie nei, mea nāfea paʻi ia te Atua i te māʻitiraʻa ia Tavita, ʻaita hoʻi tā Tavita e ʻohipa faʻahiahia roa atu, i hau atu i tā terā mau mea ariʻi mea paʻari iāna. Nō te mea, ʻia haere mai tātou i roto i te parau nō te oraraʻa o Tavita, ʻo te tahi ia teie taʻata faʻaʻamu māmoe, e nā roto i tōna ʻaravihi, tō te Atua hiʻoraʻa mai tōna huru, i roto i te ʻohipa nō te faʻaʻamuraʻa i te māmoe, nā ʻō ra i ʻō nei, ʻo teie te taʻata e au ʻia arataʻi ia ʻĪteraʻera i niʻa i te tahi faito maitaʻi. Teie nei, ʻia haere mai tāua i niʻa iho i te parau nō teie perofeta Amota nei, i roto i te manaʻo, mai te peu paʻi e taiʻo tātou i teie ʻīrava 14, te ʻīrava 15, nō te pene 7 o te puta Amota. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻua parau atu ra Amota, nā ʻō atu ra ia Amatia, e ʻere au i te perofeta, e ʻere atoʻa hoʻi au i te tamaiti a te perofeta. Teie nei, mai te peu paʻi e ʻere ʻo mea, ʻo Amosa i te perofeta, e ʻere atoʻa i te tamariʻi nā te perofeta, e aha paʻi ia te Atua i māʻiti ai ia Amosa, nō te faʻariroraʻa i te parau a te Atua i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ei parau mau, ei parau nō ʻō mai te Atua ra. ʻIa hiʻo anaʻe mai tāua paʻi i roto i tō mau manaʻo i muri mai, tē nā ʻō ra ē, e faʻaʻamu pātoro hoʻi au, e haʻaputu tutāmino. I roto i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra ē, ʻua rave mai ra rā Iehova iāʻu, e peʻe haere au i te nana ra. E ʻua parau mai ra Iehova iāʻu, ʻa haere ʻa tohu i tōʻu ra taʻata ia ʻĪteraʻera. Haere e tohu i te aha? E aha paʻi ia tā te taʻata faʻaʻamu pātoro e parau e nehenehe, e haere e parau i mua ia ʻĪteraʻera? I roto i te taʻatoʻaraʻa o te tuatāpaparaʻa i te puta Amosa, i reira tātou e ʻite ai ē, te faʻahiahiaraʻa o te manaʻo o te Atua, tā te Atua e hinaʻaro e hōroʻa, ʻia nehenehe ʻo ʻĪteraʻera ʻia hoʻi mai i te Atua, nō te mea, tē ātea noa atu ra ʻo ʻĪteraʻera i te Atua. E nā roto i tō ʻĪteraʻera ātearaʻa i te Atua, te Atua i tono mai ai i te perofeta Amosa, ʻia paraparau ia ʻĪteraʻera, i te mea tā te Atua e hinaʻaro e hōroʻa nō ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe ʻo ʻĪteraʻera ʻia hoʻi mai i te Atua ra, ʻia nehenehe ʻia patu faʻahou i tōna oraraʻa, e te Atua e maitaʻi ai ʻo ʻĪteraʻera. E mea rahi roa te mea tā tātou e ʻite ra, ʻo tā tātou i tuatāpapa inanahi ra, te tahi vāhi, e ʻo tā tātou e ʻite ra, e mea maitaʻi nō ʻĪteraʻera i terā tau, te riro atoʻa ra ei mea maitaʻi atoʻa nō tātou i teie mahana. ʻAita paʻi te parau nō ʻĪteraʻera i faʻaea noa i roto i terā tau, ʻua hōroʻa mai rā te Atua i te tahi hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana, ʻia hiʻo tātou i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i tōna tāivaraʻa i te Atua, e mai te peu ē, ʻua taiva ʻo ʻĪteraʻera i te Atua, ʻaita rā ʻo ʻĪteraʻera i faʻaruʻe i te Atua, e tē vai tāmau noa ra te peʻeraʻa tā te Atua i peʻe i tōna nūnaʻa ia ʻĪteraʻera. Nā ʻō ra paʻi te tahi manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi terā parau ē ʻua faʻaruʻe ānei te Atua i tōna nūnaʻa ia ʻĪteraʻera. ʻEre? ʻUa faʻaruʻe ānei te Atua i tōna nūnaʻa ia ʻĪteraʻera? ʻĪteraʻera i teie mahana. E ʻo tātou, e ʻĪteraʻera tātou, ʻeiaha rā ʻĪteraʻera fānau pae totohia, e ʻĪteraʻera fānau pae vāruahia ra. Noa atu ē, mea nā roto mai tātou i te oraraʻa hara te haereraʻa mai, i teie mahana, ʻua araaraʻa tātou i te ʻohipa tā te hara i rave, tātou i ʻōua mai ai rāpae au i te oraraʻa hara, e tē peʻe nei tātou i tō tātou Atua i teie mahana, nō te mea, ʻaita atu e rāveʻa nehenehe ai tātou ʻia maitaʻi atu, maitaʻi i te pae tino, maitaʻi atoʻa i te pae vārua, maoti rā, ʻia peʻe tātou i tō tātou Atua ʻo tei hōroʻa mai teie ora taʻa ʻē mau, tā tātou e fānaʻo nei i te mau mahana atoʻa. Māuruuru Papi Willie, ā. Tētahi Fredo, nō te māʻiti paʻi i te hōʻē taʻata e perofeta, e au ia i te tahi hiʻoraʻa maitaʻi. Hiʻoraʻa pāpū, ʻia nehenehe te feiā paʻi te nūnaʻa o tā te Atua e māʻiti nō te haere e parau, mai roto atu teie perofeta, tē nā ʻō ra te manaʻo i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, e ʻāʻau parau mau tō Amosa, ʻia fāriʻi i tōna ʻere, ʻoia i faʻataʻahia ʻia riro mai ei perofeta. ʻIa faʻatae rā ʻoia i tāna parau i mua i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻua faʻaʻite ʻoia i te ʻaravihi nō te ʻume i te manaʻo o te taʻata ʻia faʻaroʻo i tāna parau, e faʻatae atu ia rātou. Terā te tahi faufaʻa e ʻite mai tātou mai roto atu te perofeta, mai roto atu i tō ʻorometua, mai roto atu te feiā haʻapiʻi i te parau nā te Atua, e au tātou ʻia tiʻa i niʻa iho i te hōʻē tiʻaraʻa, ʻia au te hinaʻaro o tō tātou Atua. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i tā tātou hiʻoraʻa nō Amosa. E taʻata atoʻa teie ʻo tē faʻatupu atoʻa i te tahi nehenehe parau e faʻaararaʻa i roto i te hau paʻi i teie piʻiraʻa iāna e perofeta. Nō te mea i roto paʻi i te oraraʻa o te taʻata e tē parau ra hoʻi paʻi tā tātou ʻīrava, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Iehova iāʻu, e Amosa, e aha tā ʻoe e hiʻo na? ʻUa parau atu ra vau, e reni faito. Tē taʻa ra ia tātou te parau nō te rēni faito, e taʻata teie i roto i te parau nō te hāmani fare. E faito ia ʻoia te huru te ʻāfaroraʻa paʻi o te hōʻē fare. I nei, e ʻite ra ʻoia i te tano ʻore ra i roto i te faʻatereraʻa a te ariʻi Ieropoama, terā ra tau. Nō te mea, e taʻata teie, e tohu atoʻa ʻoia, hau atu ā e faʻaara ʻoia i te tahi o te mau parau e tupu i roto i terā anotau. E orahia ra ʻoia, e tae noa atu atoʻa i te mau te ariʻi, i te reira. E tē taʻa ra ia tātou, i nei te Atua i muri iho, i te Atua i te haʻapāpūraʻa iāna. Nō te mea, e taʻata faʻaʻapu teie, e taʻata atoʻa hoʻi ia te ora atoʻa ra i roto i te ʻohipa faʻaʻapu, e hau atu ā faʻaʻamu i te puaʻatoro, te reira paʻi, e tae noa atu i te ʻohiraʻa i te māʻa tutamino. E tē ʻite ra tātou, tāna ʻohipa te reira i te mau mahana atoʻa. E ʻua hinaʻaro rā te Atua, nō te mea tē ʻitehia ra te ʻāʻau parau mau i roto i teie taʻata, i maʻiti ai teie taʻata, e ʻauaha parau nōna i roto i teie nūnaʻa, ʻo tāna i ʻite ra i te ora ra, i roto i te hara. Nō te faʻaararaʻa ia rātou, ʻia hoʻi mai rātou i te Atua, e tē taʻa ra ia tātou, i roto i teie parau nō Amota, e taʻata teie, nehenehe atoʻa e parau e taʻata e mataʻu ʻore, nehenehe parau ē, eʻita paʻi e mataʻu ʻia ʻāfaʻi i teie parau parau mau, e te ui atoʻa ra ʻoia i te Atua, nō te aha, nō te aha paʻi ā, e aha paʻi ā, tē nā ʻō ra i nei i roto i teie manaʻo tā Amota e faʻatae mai nei iāna, tē nā ʻō ra e ʻere hoʻi vau i te perofeta, e ʻere atoʻa hoʻi vau i te tamaiti nā te perofeta, ʻua ʻite tātou i teie mahana. I roto paʻi i te oraraʻa o te ʻutuāfare faʻaroʻo, e ʻorometua, e haere mai hoʻi e te tamariʻi, e ʻorometua. ʻUa haere noa atu e uʻi ʻorometua. I nei, e taʻata faʻaʻapu teie, e taʻata faʻaʻamu ʻanimara, e hau atu ā, e tē haʻapāpū ra ʻōna i te Atua, e ʻere vau i te perofeta, e ʻere atoʻa vau mai roto mai terā rēni perofeta ra. Teie rā, e maʻiti ra paʻi nā te Atua. Maʻiti ra nā te Atua nō te mea ʻua ʻite te Atua i teie taʻata i te tōna e tae e parau i te parau. Manaʻo te Atua e tano teie taʻata ʻia ʻāfaʻi i roto i te reira tuhaʻa ʻohipa. Nō te ʻāfaʻiraʻa, e faʻahoʻiraʻa mai i teie nūnaʻa, mai roto i teie hape, faʻahoʻi mai i roto i te parau tiʻa. E ʻia ʻite atoʻahia te aroha i roto i te mau taʻata e ora ra i roto i tōna tau. Nō te mea, ʻaita te reira oraraʻa, te parau tiʻa, e te reira mau faʻanahoraʻa, te aroharaʻa i te tahi, e ʻite faʻahouhia ra. Nō te mea ʻua fifi roa te oraraʻa faʻaroʻo o ʻĪteraʻera i terā ra tau i piʻi ai te Atua i teie taʻata, ia Amota. Nō te, ʻaita e ʻere noa i ʻĪteraʻera, nō te mea e ʻite tātou ʻāraʻuaʻe iho te tonoraʻa a te Atua, te faʻaararaʻa i te tahi o te mau taʻata e ʻaua haʻati ra, te tahi o te mau nūnaʻa, i roto i te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe atoʻa te mau taʻata ʻia ʻite e tē vai nei te hōʻē Atua, e aroha, e hau atu ā, e Atua parau tiʻa. Māuruuru, māuruuru nō te manaʻo Papi Willie. Te ʻohipa a te perofeta, te faʻaararaʻa. Mai tā te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te hepetoma te piʻiraʻa a te mau perofeta. I roto i te tiʻaraʻa o te hōʻē perofeta, e taʻata teie e parau tuʻutuʻu, te hōʻē piʻiraʻa tuʻutuʻu ʻore, e te parau tiʻa. ʻIa au te upoʻo parau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, e te poʻipoʻi ʻua māʻiti te Atua ia Amota, ʻia nehenehe tāna parau ʻia parauhia. Teie nei, e aha te, hei parau nei, te tuhaʻa ʻohipa a Amota e faʻaara i te mau nūnaʻa e haʻati mai nei ia rātou ʻoia hoʻi ia ʻĪteraʻera. E haere roa tāua i roto i te Amota i te pene 1, mai te ʻīrava 1, e te ʻīrava 3, e tae atu i te pene 2 i te ʻīrava 3. I roto i teie pene nei, alors Amos chapitre 1, à partir du verset 3 jusqu'au verset 15, et du chapitre 2, du verset 1 jusqu'au verset 3. I roto i teie haʻavāraʻa, Papi Willie, tē hinaʻaro nei te Atua i te faʻaʻite i teie nūnaʻa e haʻati mai nei ia ʻĪteraʻera i te aha. Ara, i roto i teie ʻīrava mātāmua, ʻo tā tātou e taiʻo i roto i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi ē, tē nā ʻō mai ra Iehova. Nō nā hapa e toru a Tamateto, e te maha hoʻi e ʻore ai au e ruri ʻē ai i tāna ra utuʻa, nō te mea ʻua papaʻi rātou ia Tireata i te pāpaʻiraʻa ʻāuri ra, ʻīrava 4, e hōpoi rā vau i te auahi i niʻa iho i te fare o Ataera, e pau te mau aoraʻi o Penehata i te reira. E ʻōfati au i te mau teʻa i Tamateto, e ʻoti ʻē atu vau i te taʻata i te Pehora, i te Avena, ʻo te mau hoʻi i te Tetepa, e Pete Etene, e reva te mau taʻata i Arama, e tītī i Tira, e tē parau mai ra Iehova. I mua paʻi teie mau parau o tei hōroʻahia i roto ia Amota, ʻia nehenehe te mau nūnaʻa e haʻati mai nei ia ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi te mau nūnaʻa nō Tiria, nūnaʻa nō Fereteti, te mau nūnaʻa nō Etoma, te mau nūnaʻa nō Amona, e te nūnaʻa Moapi, e te faʻaʻite pāpū ra i tā rātou mau hara, e te mau faʻaʻino, e te mau hāmani ʻino ra o tā te Atua e faʻautuʻa ia rātou. E Papi Willie, e aha tō ʻoe manaʻo i mua paʻi teie faʻaararaʻa tā te perofeta Amota, e te nūnaʻa haʻati mai nei ia ʻĪteraʻera i mua i tā rātou hara? E, ʻoia. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i roto paʻi i te faʻahaparaʻa tā tātou e faʻahapa ra ia ʻĪteraʻera, mai te mea ra e tahi, e piti, e toru tau hara rarahi tā te Atua e hiʻo mai ra i roto i tōna nūnaʻa, ʻo tā tōna nūnaʻa e ʻore ra e haʻamau te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, nāna i tātara mai ia ʻĪteraʻera mai roto mai te faʻatītīraʻa o tō ʻAifiti. Te hiʻoraʻa mātāmua tā tātou e au ʻia hiʻo, te parau ia nō te nūnaʻa e haʻati tiʻa mai ra ia ʻĪteraʻera. Teie nei, tē hiʻo ra te perofeta Amota i teie nūnaʻa, ʻia faʻaararaʻahia teie nūnaʻa rāpae au, e ʻōhie noa rātou te māramarama. Teie nei, ʻia faʻaararaʻa ra ʻo Amota i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, te pupu taʻata iho o te Atua, ʻaita e rāveʻa teie nūnaʻa e māramarama ai. Teie nei, te tītauraʻa onoonoraʻa tā teie nūnaʻa e onoono nei, mai te reira, ʻia nehenehe ʻo Amota ʻia māʻiti, ʻo Amota, ʻo teie tā tātou i ʻite ʻo Tamuera. Tamuera i roto i tōna tiʻaraʻa, ʻia nehenehe ʻia māʻiti i te tahi ariʻi, ʻia nehenehe teie ariʻi ʻia faʻatere ia ʻĪteraʻera. E nā roto i te reira ʻohipa, i roto paʻi i te hiʻoraʻa i ʻō nei, tē nā ʻō ra ē, i roto i te Amota i te pene 2 e te ʻīrava 4, nā ʻō ra ē nō nā hapa e toru a Iuta, e te maha hoʻi, e ʻore ai au e ruri ʻē i tāna utuʻa. Terā parau ē, e ʻore ai au e ruri ʻē i tāna utuʻa. Terā ia parau e nā ʻō ra ē, e ʻore au e faʻaʻore i tāna utuʻa. Mai te peu ʻaita te Atua e faʻaʻore i te utuʻa a ʻĪteraʻera, e aha atu ā paʻi ia tātou i teie mahana? Mai te peu ē tātou i teie mahana, e ʻere tātou i te pupu taʻata māʻitihia, i roto paʻi i te oraraʻa i te pae tino, e mau tamariʻi nā Aperahama, hōʻē atoʻa ia huru, e te oraraʻa i orahia mai e ʻĪteraʻera i terā tau. E mai te peu ē ʻaita te Atua e faʻaʻore i te ture, i te hara a ʻĪteraʻera i mūtaʻa iho, i roto i te pāhonoraʻa i muri mai, i roto i te ʻīrava 4, te pae hopeʻa o te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, nō te mea ʻua vahavaha rātou i te ture a Iehova. Mai te peu ē ʻua vahavaha ʻo ʻĪteraʻera i te ture a Iehova, e aha paʻi ia tōna ʻatiraʻa tāmau, ʻōna e tōna Atua? ʻEre? Teie nei, tae mai i ʻō nei, tē hinaʻaro faʻahou nei ʻoia i te hōʻē ariʻi nō rātou. Teie nei, ʻaita e navaʻi noa teie fifi tā rātou i faʻaruʻe, te ʻore ra rātou e auraro i te ture a te Atua, tē hinaʻaro faʻahou ra rātou i te hōʻē ariʻi, e ariʻi taʻata, nā te taʻata rātou e faʻatere. E mai te peu ē nā te taʻata rātou e faʻatere, ʻua ātea, ātea, ātea roa rātou i te Atua. E nō reira, i ʻō nei, i roto i teie ʻīrava 4 nei, nā ʻō ra paʻi ē, nō te mea ʻua vahavaha rātou i te ture a Iehova, e ʻaore hoʻi i haʻapaʻo i tāna parau. Mai te peu ē te ture a Iehova, te ture, tē riro ra te reira ture ei arataʻiraʻa i tōna pupu taʻata i mua i te aro o te Atua, nā hea paʻi ia tātou i teie mahana? Nō te mea, tē faʻaroʻo ra vau i teie mahana ē, tē vai nei te tahi mau faʻaroʻo e haʻapiʻi ra ē, ʻaita e ture faʻahou tā Iehova. Mea peʻapeʻa te reira parau. Nā hea paʻi e nehenehe ai te hōʻē nūnaʻa ʻia ora ʻōna, e ʻaita e ture. ʻIa hiʻo tātou i te tahi mau taime i roto i te hōhoʻa nō teie fenua ʻInitia, Inde, ʻere? ʻAita e ture, haere mai tō te ʻatau, haere atu tō te ʻaui, haʻapaʻo pūai te ʻohipa i niʻa i te purūmu. Te reira atoʻa ia te hōhoʻa tā tātou e hinaʻaro. ʻAita e manaʻo e tē vai ra te hōʻē Atua, ʻaita tāna e faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa tā te Atua, e faʻanahoraʻa tā te Atua i tōna, ʻeiaha e tōna anaʻe pupu taʻata, i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia peʻe i te rēni arataʻi tā te Atua e vaiiho mai, e ʻere nō te pupu taʻata ʻĪteraʻera anaʻe, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i teie nei ao, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite tē vai nei teie Atua, e teie Atua e vai ʻōna a muri noa atu. Terā, te taeaʻe Alfredo, i mua i teie haʻavāraʻa tā te Atua i te mau nūnaʻa haʻati mai nei ia ʻĪteraʻera, e ʻia ʻo ʻĪteraʻera e haʻapōpou nei ia Amota, nō niʻa iho i te faʻahaparaʻa, te piʻiraʻa tā Amota e faʻahiti nei, i niʻa iho i te mau nūnaʻa haʻati mai nei iāna. Teie nei, i roto i teie pene mātāmua te puta Amota, e te ʻōmuaraʻa o te pene 2, tē faʻahiti nei i te ʻīrava 6, te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō mai ra Iehova. Teie nei, i roto i te ʻīrava 9, te ʻōmua atoʻa ra te ʻīrava, tē nā ʻō mai ra Iehova. ʻĪrava 11, tē parau mai ra Iehova. ʻĪrava 13, tē parau mai ra Iehova. Teie nei, te ʻīrava mātāmua o te pene 2, tē nā ʻō mai ra Iehova. Teie nei, i roto paʻi i te toparaʻa reo a Amota i niʻa iho i te mau nūnaʻa, i roto i teie huru faʻaararaʻa o tē ravehia e Amota nō te faʻaara ia rātou, ʻaita anaʻe ʻoutou e haʻapaʻo i te parau nā te Atua, e pohe tō muri mai. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Alfredo, i mua i teie haʻavāraʻa o tē fāhia atu teie mau nūnaʻa nei, haʻati aʻe ia ʻĪteraʻera? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i teie hiʻoraʻa nō te mea nā mua atu hinaʻaro ʻĪteraʻera i te hōʻē ariʻi. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua haʻati ia teie mau nūnaʻa nā piʻi iho noa ia rātou, e tē haʻafifi atoʻa nei, tē rave nei i te tahi o te mau ʻohipa tano ʻore mai tā rātou e manaʻo ra, ei ariʻi, e maitaʻi ai tō rātou oraraʻa. E tē taʻa ra ia tātou, e te reira faʻahaparaʻa tā te Atua i teie mau nūnaʻa e piʻi iho, nō niʻa hoʻi i te tahi o te mau faʻahapa ʻohipa ʻino tā rātou i rave i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera. Nō reira, i roto i teie manaʻo nō te faʻahapapūraʻa i ʻĪteraʻera, tō ʻoutou ora, e nehenehe e parau, tō ʻoutou ora tei roto iāʻu nei. E ʻere i roto i terā hiʻoraʻa o ʻoutou i te mau nūnaʻa e haʻati nei, nō te mea terā huru, e arataʻihia ra e te mau ariʻi nō rāpae, e tae atoʻahia rātou i te fifi nō te mea, e feiā atoʻa, e ora ra rātou, e hōroʻa ra i te tahi o te mau haʻapiʻiraʻa tano ʻore ia ʻĪteraʻera, ʻia ora i roto i terā oraraʻa hape. ʻO te mea atoʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaara mai nā roto i tōna tāvini, teie mau nūnaʻa nā piʻi iho, e pau rātou i roto i teie fifi. Te parau pinepine hoʻi te Atua i te parau ē, tē nā ʻō ra paʻi ʻo te auahi ia, tē nā ʻō e hōpoi vau i te auahi i niʻa i te fare o teie mau taʻata. Teie nūnaʻa, tō Etoma, tō Tiria, e tae noa atu atoʻa i tō Turia, haere roa mai tō Etoma, te reira mau ʻutuāfare tā te Atua i parau ia Amota, pau roa te reira mau fenua mai te peu ē, e faʻaea ra noa rātou i roto i te fifi o te ara, e pau atoʻa, e pau rātou i te auahi nō ʻō mai i te Atua. E tē taʻa ra ia tātou, e te reira parau, nehenehe atoʻa ʻia hiʻo tātou ia ʻĪteraʻera, nehenehe e ʻoaʻoa ʻĪteraʻera, faʻatupu i te ʻoaʻoa. Terā rā, e ʻere rā e moʻe ia ʻĪteraʻera, ʻo ʻoia atoʻa i roto i terā fifi, e tae atoʻahia mai terā utuʻa, i niʻa iāna mai te peu ē, e tāmau ia ʻoia i roto i te fifi o te hara. Nō reira, tō te Atua hinaʻaro, ʻia hoʻi mai teie nūnaʻa. ʻUa faʻaara rā te Atua, ʻaita paʻi te Atua i haʻamau ʻoiʻoi. ʻUa faʻaara rā te Atua nā roto i tōna tāvini ia Amene, perofeta ia Amota, ʻia faʻatae atu teie piʻiraʻa i roto i teie nūnaʻa. Haʻamanaʻo na tātou i te parau nō Ninive. Mea nā roto i teie taʻata ia Iona, nō te haere e faʻaara. 40 mahana, e pau rātou. Mai te peu ʻaita i tātarahapa, e pau rātou i te Atua. Terā rā, ʻua taui mai rā, taui rātou, tē parauhia ra, e nūnaʻa ʻino teie nūnaʻa. Mai niʻa i te ariʻi haere roa i te mau ʻanimara. Mai niʻa i te ariʻi haere i te ʻanimara. Teie i ʻō nei, e tē faʻaara atoʻa mai ra te Atua i teie nūnaʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia hoʻi i roto ʻia tiʻaturi. E tē vai ra hōʻē Atua i niʻa aʻe i teie ariʻi tei faʻatere ra ia rātou, te ariʻi o tei ʻite aroha, e te ariʻi parautiʻa. E hau atu ā, ʻia ora i roto i terā oraraʻa e hiʻo i te nūnaʻa atoʻa, e hiʻo i tōna nūnaʻa, e mā te ʻore e hiʻo ʻino i te tahi o te pae, e mau taʻata, riʻiriʻi i roto i te oraraʻa o te mea tā te Atua e hinaʻaro ra, nā roto. Terā rā, tē parau ra paʻi tā tātou haʻamea, ʻua poupou roa paʻi ʻo ʻĪteraʻera. ʻUa haʻapoupou. ʻUa haʻapoupou. ʻAita tō ʻĪteraʻera i ʻite ʻōna atoʻa te tahi i roto i teie faʻahaparaʻa tā te Atua. E poupou hoʻi nō te mea e nūnaʻa teie nā rāpae ʻo tē hāmani ʻino ia rātou. Tē taʻa ra ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, nō te mea faʻahapa hoʻi rātou i teie nūnaʻa, ʻua haʻati ra rātou nō te mea ʻua fifi nā rātou hau atu, ʻua riro atoʻa ra rātou, ʻo rātou atoʻa i roto i te hāmani ʻino ra a teie mau nūnaʻa ʻe ʻua haʻati nei ia rātou. E tē taʻa ra ia tātou, te Atua ra, e faʻaara ra te Atua. ʻIa ʻore anaʻe e hoʻi mai, e tae mai te fifi i niʻa ia rātou e hau atu ā, e auahi te pou mai i roto i tō rātou e hau atu ā e ninahia. Tāninahia te oraraʻa, haʻamauhia te parau o te oraraʻa faʻatereraʻa i terā mahana. Māuruuru, ā? Tē taʻa ra ia tātou ē, mai te ʻōmuaraʻa mai ā, e tae roa mai ia tātou i teie mahana tē faʻaara nei te Atua. ʻEre? Mai roto atu te mau tāvini, tē faʻaara nei te mau tāvini i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, e au ia tātou ʻia taui i tā tātou huru, tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou hiʻoraʻa, ʻia hoʻi mai tātou i te Atua ra. ʻAita anaʻe, mai teie mau nūnaʻa ʻo tē faʻaarahia e te perofeta ʻĀmosa, ʻia nehenehe rātou ʻia hoʻi mai, ʻaita anaʻe, e auahi te fāriʻihia rātou. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 14 o teie pene mātāmua ē, e tūtuʻi rā vau i te auahi i niʻa i te ʻāuai rapi, e pau hoʻi te mau aoraʻi i reira, mā te ʻumere i te mahana ʻaroraʻa ra, e mā te puaʻahio te mahana vero. E te ʻīrava 15, e reva hoʻi tō rātou ariʻi ei tītī, ʻoia e te pupu ariʻi atoʻa ōna, e tē nā reira mai ra Iehova. Papi Willie, i mua paʻi i teie haʻavāraʻa, teie haʻapoupouraʻa tā ʻĪteraʻera ia ʻĀmosa, mā te manaʻo ē, te ʻohipa tā ʻĀmosa e rave ra, te parau nei paʻi te mau tamariʻi ʻaito. ʻEre? I roto rā i te faʻaararaʻa, i te piʻiraʻa a ʻĀmosa, ʻua piʻi ʻĀmosa i te mau taʻata i rāpae. E te piti o te haʻavāraʻa, tē piʻi nei ʻo ʻĀmosa i te mau taʻata, piri mai ia ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi te nūnaʻa nō Iuta. I roto i te ʻīrava 4 e te 5, te pene 2, alors Amos chapitre 2, verset 4 et 5. Alors, tē faʻahiti nei teie nau ʻīrava e piti, i roto i te ʻapi 847, 847, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o teie nau ʻīrava e piti ē, tē parau mai ra Iehova. Nō nā hapa e toru a Iuta, e te maha hoʻi e ʻore ai au e ruri ʻē ai i tāna utuʻa, nō te mea ʻua vahavaha rātou i te ture a Iehova, e ʻaore hoʻi i haʻapaʻo i tāna parau, e nā tō rātou mau atua haʻavare i faʻahapa mai ia rātou, e ʻo tei peʻe haerehia e tō rātou mau metua. ʻĪrava 5, e hōpoi atu rā vau i te auahi i niʻa ia Iuta, e pau te mau aoraʻi nō Ierutarema i reira. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo i mua i teie haʻavāraʻa i te pupu taʻata nō Iuta, haʻatata mai ia ʻĪteraʻera? E haʻamanaʻo atu roa paʻi au i te parau tā Ietu i faʻahiti i roto i te Mataio i te pene 24. I roto, ʻia taiʻo na tātou i Mataio pene 24 mai te ʻīrava 1 haere atu ai. E ʻite tātou i reira mea nāfea te pau i ʻĪteraʻera te taeraʻa mai. E mai te peu i roto i te ʻīrava 5, tē faʻahiti ra, e hōpoi atu rā vau i te auahi i niʻa iho ia Iuta. E pau hoʻi te mau aoraʻi o Ierutarema i reira. ʻIa parau na tātou i te parau nō te pauraʻa o Ierutarema, e nehenehe ia tātou ʻia parau ē, e parau tohu faʻahiahia teie parau tohu. ʻUa hōroʻa mai te perofeta ʻĀmosa i teie parau nō te faʻaararaʻa ia ʻĪteraʻera i te tau ia ʻĀmosa. E tē vai nei te tau a muri nei, ʻaore rā i muri mai, e nehenehe ai te ʻohipa ʻia tupu i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera. Te tāivaraʻa o ʻĪteraʻera i te Atua. Manaʻo nei paʻi tātou te hōʻē Atua paʻi ʻo tei tātara mai teie nūnaʻa mai roto mai te faʻatītīraʻa tō ʻAifiti. E teie taime, Tē haʻamata nei teie nūnaʻa i te vaiiho i te Atua i te hiti, e mā te māʻiti, māʻiti ānei te taʻata, ʻia riro e faʻatere. E faʻatere, ʻaore rā, e ariʻi nō rātou. E aha hoʻi, ʻaita rātou e māuruuru i te Atua, tē riro noa na ei Atua arataʻi ia rātou i terā mahana, i terā mahana, e hope atu ia matahiti, hope atu ia matahiti. Nō te aha paʻi i teie taime, i taui ai te feruriraʻa o ʻĪteraʻera e māʻiti i te tahi taʻata, ei ariʻi nō rātou. Mai tā tātou i paraparau inanahi ra. E riro paha te tahi tumu rahi, nō te mea tē nanao ra ʻo ʻĪteraʻera i rāpae au i te nūnaʻa, terā mau nūnaʻa ʻētene, terā mau nūnaʻa, tei ia rātou ra te faʻatereraʻa, te pae rahi e faʻatere ra i te nūnaʻa o te ao nei, mai roto mai i te reira mau nūnaʻa ʻētene, te oraraʻa tā rātou e ora ra, e nā te reira paha mea e faʻaʻite ra ia ʻĪteraʻera e hinaʻaro atoʻa mātou i te tahi oraraʻa, mai teie mā teie mau nūnaʻa a rāpae au i te nūnaʻa ʻĪteraʻera e ora ra. E ʻia tae mai tātou i roto i teie faʻaʻiteraʻa manaʻo tā te perofeta ʻAmota e faʻaʻite ra, tē faʻaʻite ra te perofeta ʻAmota ē, e hōpoi atu ra vau i te auahi i niʻa iho ia Iuta. E pau hoʻi te mau aoraʻi o Ierutarema i reira. ʻAita teie ʻohipa i ʻitehia i roto i te anotau o ʻAmota. I tēhea taime tei ʻitehia? I ʻō na tātou i roto i te pāpaʻiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te matahiti e 787, hou ʻo Ietu fānauhia mai ai, pāpaʻi ʻo ʻAmota i teie parau. E nehenehe ʻia parauhia ē, e taiʻo noa tātou i roto i te fāito matahiti, e 800 matahiti i muri aʻe i tō ʻAmota parauraʻa i teie parau, i tupu ai te parau tā ʻAmota i pāpaʻi i roto. Voilà. Teie nei, mai te peu paʻi ē, ʻua tupu te parau tā ʻAmota i parau. E ʻua tae roa i te taime, ʻua moʻe ʻo ʻAmota, ʻua vai mai rā te parau. Teie nei te parau, e ʻere paʻi te parau nā ʻAmota, e parau nō ʻō mai te Atua ra. Tā ʻAmota i parau, tā te Atua i parau ia ʻAmota, e parau i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E tō ʻoutou hopeʻaraʻa e tāninahia tō ʻoutou aoraʻi i te auahi. Mai te peu ē ʻua tupu teie ʻohipa i te matahiti 70 tō tātou tau. E parau paʻi ia tātou e 40 matahiti i muri aʻe i tō Ietu hoʻiraʻa i niʻa i te raʻi, e 40 matahiti i muri iho i tupu ai teie parau te haʻamouraʻahia o Ierutarema e te nuʻu Roma. Nehenehe e parauhia e tau mirioni, tau mirioni rahi rā tātou tei pohepohe i taua mahana, taua taime ra. Teie nei, e hoʻi mai au i niʻa iho i te parau o ʻĪteraʻera i teie mahana. ʻĪteraʻera i teie mahana, e rave noa mai, e rave poto noa mai tātou i te ʻāʻamu. E i te taime paʻi a haʻavāhia ai ʻo Ietu e Pirato. Rave rahi te nūnaʻa ʻĪteraʻera i tiʻa mai nō te aha? Nō terā ʻinoʻino tō rātou i te mau taʻata arataʻi fenua ānei, ʻaore rā arataʻi ānei ʻĪteraʻera i te reira tau. ʻUa tae roa mai te reira ʻinoʻino, e ʻua tae roa i niʻa i te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, te mau tamariʻi i fānauhia i muri mai i te, nā hea e parau na, te mea te Paraitiana. Haere mai ai ia tātou i teie mahana. Teie nei, te matahiti 70, ʻua haʻamou-roa-hia ʻo Ierutarema e te nuʻu Roma. Teie nei, te matahiti 40, 1940. ʻO vai tā tātou i ʻite, ʻo tei pāhono i te piʻiraʻa a ʻĪteraʻera i parau i te mahana i haʻavāhia ai ʻo Ietu e Pirato. Tē parau ra paʻi ʻo Pirato i mua i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera ē, nā hea paʻi au e nehenehe ai ʻia haʻavā i teie taʻata hara ʻore? I niʻa iho ia vai, vai ai tōna toto? Tē parau ra te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i te reira mahana, i niʻa iho ia mātou e tā mātou mau tamariʻi. Te auraʻa nā rātou iho ā i parau i tō rātou pohe. E, i mua i te aro o te Atua, mā te ʻore rātou e haʻamanaʻo ē, e mou rātou, e toe mai tā rātou huaʻai. E, i te matahiti 1940, ʻua ʻite mai tātou te reira parau i teie mahana, e ʻua tiʻa mai teie taʻata, ʻo vai teie, Adolf Hitler. Adolf Hitler, nō te haʻamouraʻa i te nūnaʻa ʻĀti Iuta. ʻAita teie parau i faʻaea noa i te reira tau. ʻUa haere roa mai te reira parau i tō tātou uʻi i teie mahana. I faʻaʻite ra ia tātou te parau paʻi o tā ʻAmota i parau. ʻAore rā, te parau o tā Ietu i parau, eʻita paʻi ʻōna e hoʻi faufaʻa ʻore mai. ʻEre, nō te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tau. Nō reira i parauhia i te piʻiraʻa a te mau perofeta. ʻOia hoʻi te mau perofeta anaʻe tē nehenehe e parau i te parau, ʻo tei ʻore e tupu i teie mahana, ʻo tei tupu rā a muri atu. ʻEre, e rave rahi matahiti tō tātou ʻiteraʻa, e ʻua tano te parau i pāpaʻihia, ʻua tano te parau i tohuhia nō te mea, ʻo te Atua te tumu o teie mau parau. E i roto i te reira vairaʻa, ʻa tiʻa mai ai teie taʻata ʻo Hitler, e rave rahi mirioni, i roto i te mau tuatāpaparaʻa, ʻua raʻehia i niʻa i te fāito hau atu i te 60 mirioni, rahiraʻa taʻata ʻāti Iuta ʻo tei hāmani-ʻino-hia. Nā vai i parau, i niʻa iho iā vai, vai ai te toto hara ʻore o te taʻata, nā rātou iho ā i parau, e i niʻa iho ia mātou, e tā mātou mau tamariʻi, vai ai te toto hara ʻore o tēnā taʻata. Terā paʻi ia te tahi manaʻo nō niʻa i teie ʻīrava 4, tā tātou e tātara nei ia. Māuruuru, Papi Willie, tē taʻa ra ia tātou e te piʻiraʻa mātāmua a Amota, nō niʻa iho ia te mau taʻata e haʻati mai nei ia ʻĪteraʻera, nō niʻa iho i te hara o tā rātou i rave, te ʻino o te ʻohipa o tā rātou i rave, e haʻamau te Atua i te reira. E te piti, te nūnaʻa nō Iuta, e ʻua hinaʻaro atoʻa te Atua e faʻaʻite ē, ʻia tāmau noa rātou i roto i terā huru faʻaoraraʻa, e fānaʻo atoʻa rātou te faʻautuʻaraʻa nō ʻō mai te Atua ra. Nō reira, te taeaʻe Fredo, e haere tātou i niʻa iho i te toru, te haʻavāraʻa a te Atua, ʻa tē faʻaarahia mai ra i niu tā tātou. Alo. Ei, ʻia ora na Claude. Ei, ʻia ora na taeaʻe. Ei, ʻia ora na pastor, ʻia ora na Papi Willie. Tē ʻoe ra. E hora noa tō manaʻo i niʻa i terā hinaʻaroraʻa tamariʻi ʻĪteraʻera, hōʻē ariʻi e faʻatere ia rātou. E parau mau hoʻi terā, nō te mea, ʻia ʻite mai tātou e ʻōmua roa ra, e hāmani te Atua te raʻi e te fenua e te pae hopeʻa te taʻata. ʻUa hōroʻa atu te Atua te tāpura ʻohipa nā te taʻata. ʻOia hoʻi, tāvana ʻoe i niʻa i te mau mea atoʻa e nehenehe e haere, ʻueha noa ra, i te mau ʻanimara atoʻa. Mau mea atoʻa e vai nei i niʻa i te fenua. Hōʻē noa rā mea i roto ʻaita e ʻite ra e faʻahiti te Atua, te tāvanaraʻa i niʻa i te taʻata. I roto i tāʻu māramarama ra, ʻua vaiiho noa te Atua te taʻata ʻia tāvana i te tahi ʻē atu mau mea tāna i hāmani, ʻeiaha rā te taʻata. E tē taʻa ra ia tātou e, e tae noa te anotau tō Amota. Tē vai noa ra hoʻi nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻōna nā te nūnaʻa ʻaita e ariʻi. Te auraʻa, ʻaita hoʻi te Atua e hōroʻa i te mana i roto i te taʻata, nō te faʻatereraʻa, e paʻuma i niʻa aʻe i te taʻata. Hōʻē noa ʻohipa i niʻa aʻe i te taʻata, tāʻu māramarama ra i te taiʻo tātou parau nā te Atua, te Atua anaʻe. Te Atua anaʻe, te reira hoʻi. ʻŌna anaʻe, niʻa aʻe i te taʻata. ʻEiaha rā te taʻata e haere i niʻa aʻe i te taʻata. E ʻua tae hoʻi te taime tā Papi Willie parau ra ē, nō terā paʻi ʻohipa e hiʻo noa paʻi tā te haipae, e nūnaʻa, ʻōpie atoʻa atu ra. Mea e ariʻi tō mea mā, hinaʻaro mātou te ariʻi nō mātou. E tē ʻite ra tātou e te mau fifi i tupu mai, e ʻere tō te mea ʻōhie. Faʻaroʻo ia tātou parau ra inanahi ra ʻua fāriʻi te Atua. E niʻa i te reira parau ʻua fāriʻi te Atua. E nā roto te reo popaʻā, mea matara e nā roto te reo popaʻā. Nā ʻō paʻi tāua e, ʻaita paʻi te Atua accepter. Tolérer rā te Atua. Tolérer paʻi ʻōna. Te auraʻa, nehenehe paʻi ʻōna e faʻaruru i terā fifi. Nehenehe ʻōna e faʻaruru. ʻEiaha rā ʻua fāriʻi hoʻi ʻōna, ʻaita roa atu ʻōna e fāriʻi, nō te mea ʻaita mau manaʻo e taui ʻōna tāna parau. Mea tē vai ra te taime e manaʻo paʻi te taʻata e, i roto hoʻi ra te oraraʻa i Europa, te mau hiʻo tātou te mau ariʻi i mūtaʻa iho ra. E ʻua te ariʻi ra te Atua hoʻi. Te manaʻo o te ariʻi ra, te manaʻo ia o te Atua. Mai te reira paʻi tā terā mau ariʻi nō Peretāne mā, nō Paniora mā. Mai te reira paʻi tā rātou hiʻoraʻa. Tā te ariʻi e faʻaoti ra, tā te Atua atoʻa ia. E tē ʻite ra e tātou e ʻere roa atu ia te reira. ʻUa ʻite tātou te mau ʻohipa tano ʻore tā rātou i rave, i roto i terā mau fenua i Marite ʻApatoʻa mā, e tē vai atu ā. ʻA hoʻi ra e te poro ra e te ʻevaneria nā ʻō, mea ʻē roa te ʻohipa e ravehia. E haere roa atu i ʻō e mea i te mau faufaʻa e vai ra, te mau mea pirū e hana atu. Hōʻē mea faʻanehenehe tā rātou mau fare pure i Europa. E tē ʻite ra tātou ʻua tupu te reira mau mea. E ʻua ʻite atoʻa tātou te fifi rahi te mau tāvini te Atua taua tau ra. Tē vai ra te mau tāvini, tāvini mai te ʻere te Atua, e ʻua haʻamouhia te reira mau feiā. Mai te reira atoʻa i te fenua ʻĪteraʻera, i hiʻo mai tātou ia Eria mā, ʻere te mau feiā e aurohia e te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Mau perofeta, ʻaita atu e ʻohipa rahi tā te nūnaʻa ʻĪteraʻera e ʻite nei terā mau taʻata, mau perofeta, e taparahi. ʻOia noa ʻohipa tā rātou i ʻite, ʻite nei terā mau taʻata, taparahi. E tae roa mai ia Taura, i niʻa ia Tāmuera, ʻua ʻōpua atu ʻo Taura e taparahi ia Tāmuera. E ʻua ʻite tātou pāruru te Atua tōna mau tāvini e tae roa atu i te hopeʻa. Terā te tahi mau manaʻo, ʻorometua mā. Māuruuru te taeaʻe nei, nō te mau manaʻo. Te taeaʻe Alfredo, i mua paʻi i te haʻavāraʻa o tei ʻitehia i roto i te Amote te pene 3, te ʻīrava 9, e tae atu te ʻīrava 11, e hou rā tāua e taiʻo i teie mau ʻīrava, ʻia au paʻi te haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei te taeaʻe Alfredo, te Tāmuera 1 te pene 8 te ʻīrava 7, e nehenehe tāua nō te pāhonoraʻa paʻi i niʻa iho i terā manaʻo e ʻua hōroʻa nei te Atua, ʻaore rā ʻaita ānei, tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 ē, ʻua parau mai ra Iehova ia Tāmuera, e faʻaroʻo noa atu ʻoe i te parau a te mau taʻata na, tā rātou i parau mai iā ʻoe ra, e ʻere hoʻi ʻoe tā rātou i faʻaruʻe, ʻua faʻaruʻe rā rātou iāʻu, ʻeiaha vau e ariʻi i niʻa iho ia rātou. Terā te tahi manaʻo te taeaʻe Alfredo. ʻOia, mea pāpū maitaʻi ia, nō te mea te hiaʻai paʻi o te nūnaʻa i te hōʻē ariʻi, nō te mea ʻia hiʻo anaʻe tātou te ʻauaha o te Atua, ʻo te Atua iho teie e parau nei, mai roto i tōna ʻauaha, i te fāriʻiraʻa i te manaʻo o te nūnaʻa. Parau mau, ʻia manaʻo tātou, ʻaita paha te Atua e fāriʻi ra i teie manaʻoraʻa e ariʻi, e fāriʻi i te hōʻē ariʻi. ʻOia, nō te mea mea nā roto i tōna ʻauaha, ʻoia, mea fātata roa aʻe i te nūnaʻa, maori rā ʻo te perofeta. Nō reira teie manaʻo i ʻō nei e parau ai ē, ʻua parau mai ra hoʻi Iehova ia Tāmuera, ʻa faʻaroʻo noa atu ʻoe i te parau a te mau taʻata na, tā rātou i parau mai iā ʻoe. E ʻauaha parau te reira, nō te Atua te reira manaʻo ʻa faʻaroʻo, te auraʻa, tē hōroʻa ra te Atua i te manaʻo o teie mau taʻata, nō te mea, tē māʻiti ra rātou i tō rātou tiʻamāraʻa. E tere tiʻamāraʻa, nā rātou i māʻiti, ʻo tā te Atua i hōroʻa atu ia Tāmuera, ʻa hōroʻa atu. Nō te mea i roto hoʻi i te ʻīrava 22, ʻua parau mai ra Iehova ia Tāmuera, ʻa faʻaroʻo ʻoe i tā rātou parau, e fāriʻi i te tahi ariʻi nō rātou. Hinaʻaro rātou i te hōʻē ariʻi. ʻAita te Atua e parau ia Tāmuera, ʻa parau atu ʻeiaha. Nō te mea e tiʻamā, e Atua aroha teie Atua. Hōroʻa. Nā rātou e māʻiti, ʻua tano ānei te manaʻo ē, e rave rātou i te hōʻē ariʻi. Nō te mea e te parau ra te parau i roto i te ʻīrava 7, ʻo rātou te hinaʻaro e faʻaruʻe, e ʻere ʻo Tāmuera terā e faʻaruʻehia, ʻo vau rā. Tē faʻaruʻe ra rātou iāʻu, ʻo au te ariʻi, e ʻo tē tano i niʻa ia rātou, ʻua faʻaruʻe ra rātou iāʻu. Fāriʻi i te manaʻo tō te nūnaʻa e ani mai ra. ʻIa hoʻi tāua i te manaʻo nō niʻa i te nūnaʻa nō Iuta, e taʻa ra ia tātou nūnaʻa teie mai roto iho i te ʻōpū o ʻĪteraʻera. Taʻatoʻa, te mau tamariʻi 12. E tē taʻa ra ia tātou, ʻaita atoʻa ra ʻo Iuta i nā hea parau ē, i ʻore e fāriʻi i teie faʻahaparaʻa tā te Atua. Nō te mea tē parau ra te parau nā te Atua, nō te aha rā, nō te mea ʻua vaiiho ʻoia i te ture. Nō te mea, nō te aha, nō te mea, ʻoia te pū, te oraraʻa haʻamoriraʻa i te reira tau. Nō te mea rā ʻua ʻāmaha teie nā ʻōpū 12, e piti i raro, e terā 10 ʻo tē haere atu i te pae ʻau ʻĪteraʻera i niʻa. Haʻamau rātou i tō rātou pū rahi maori rā ʻo Tamaria. E tō raro haʻamau rātou maori rā i te pae ʻau i Ierutarema. I reira e te vāhi haʻamoriraʻa. Nō te mea rā e vāhi teie haʻamoriraʻa nō te ʻĪteraʻera, nō te nūnaʻa ʻāti Iuta i terā ra tau. ʻUa vaiiho ra rātou i te ture. ʻAuta tā te Atua e faʻatae mai ra i te faʻahaparaʻa. Nehenehe e parau, i roto i te ʻohipa i tupu, i roto i terā ra tau. Nō te mea, ʻua faʻatae mai teie faʻahaparaʻa i niʻa ia Iuta. E ʻata hoʻi ia tō ʻĪteraʻera i niʻa. Nō te mea, nō roto i terā faʻataʻa-ʻē-raʻa ia rātou mai roto mai hoʻi i teie tamariʻi tā Toromona, maori rā ia Ropoama. I tupu ai terā ʻāmaharaʻa i roto i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, 10 i niʻa, e piti ia teie i raro nei. Tē taʻa ra ia tātou, te fifi paʻi. I roto paʻi i te fifi faʻataehia mai te Atua nō tōna faʻatearaʻa teie nūnaʻa nō Iuta, i te parau i te ture a te Atua, e nehenehe e parau tō ʻĪteraʻera, ʻua ʻata rātou, ʻua ʻoʻoriʻia rātou i te ʻohipa i tupu ia mea nei, nehenehe e parau e faʻaʻoʻo rātou i te ʻohipa i tupu, nō te mea ʻua faʻataehia te reira utuʻa i niʻa ia Iuta. ʻUa moʻehia ra e rātou, ʻo rātou atoʻa e tītaʻi i roto, nō te mea i roto i tā tātou ʻīrava, e te parau ra hoʻi, i roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō mai ra hoʻi ʻo Iehova, nō nā hapa e toru a ʻĪteraʻera, e nā maha hoʻi, e ʻere hoʻi au e ruri ʻē e tāʻu Atua. Tē taʻa ra ia tātou, pauroa teie oraraʻa i orahia e te nūnaʻa ʻāti Iuta, te nūnaʻa nō Iuta, te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, e tae noa atu i te mau nūnaʻa haʻati tō rātou hoʻi hinaʻaro i te hōʻē ariʻi, e tae mai i te faʻautuʻaraʻa a te Atua i niʻa ra. Nō te aha? Nō terā hoʻi e ʻohipa, ʻite-ʻore-hia ra te parau tiʻa i roto ia rātou, e te ʻoreraʻa atoʻa e ora i roto i terā oraraʻa, nāhea e parau, i roto i te aroha. Moʻe-roa-hia terā mea i roto i te nūnaʻa, terā nūnaʻa haʻati mai ra ia rātou. ʻAita hoʻi tā rātou e parau tiʻa, e rave hoʻi rātou i te tahi ʻohipa, nō te haʻamau roa ia ʻĪteraʻera i roto i tā rātou. Tae noa atu ia ʻĪteraʻera, tae noa atu ia Iuta, ʻaita hoʻi i ʻitehia ra te parau nō te hoʻiraʻa mai ʻia ora i roto i te parau tiʻa, tiʻaturi i te Atua. E faʻatae mai hoʻi te Atua. Mai te reira atoʻa i te anotau hopeʻa roa, e tae mai hoʻi te reira faʻautuʻaraʻa tā te Atua i niʻa i te feiā parau tiʻa ʻore, te feiā hoʻi tei tāmau mai i roto i terā hiʻoraʻa. Nā tuhaʻa e toru nei, tō Iuta, tō ʻĪteraʻera, e tae noa atu i te mau fenua e haʻati ra. E tae atoʻa mai hoʻi te reira utuʻaraʻa, faʻautuʻaraʻa tā te Atua. E mai te tupu i roto i terā ra tau, i roto i te faʻaararaʻa a Amota. E parau teie faʻaararaʻa atoʻa ra i te mau taʻata e tae noa atu atoʻa i tō roto hoʻi i te ʻĒtārētia. Mai te peu e ora noa te taʻata i roto i te parau tiʻa ʻore, i roto noa i te ʻĒtārētia, e tae mai hoʻi te faʻautuʻaraʻa a te Atua, ʻia tae i te hōʻē mahana. Mau parau faʻaara noa teie tā te Atua, tā tātou e ʻite nei mai roto mai tōna tāvini ia Amota. ʻO te mea atoʻa ra, e au atoʻa ra ʻia ferurihia i teie mahana. E ʻere nō te mea i roto noa ʻoe e pupu taʻata nō te Atua, e ʻore te Atua e faʻahapa ia ʻoe mai te peu ē, ʻua hape ʻoe. ʻUa hape anaʻe, e faʻautuʻa mai hoʻi te Atua. ʻEiaha rā i te reira taime, ʻua faʻaara rā te Atua i te ʻohipa e tupu, e faʻautuʻa mai rā te Atua. E, māuruuru, e Papi Willie. I mua paʻi i te haʻavāraʻa mātāmua, te piti o te haʻavāraʻa o te nūnaʻa Iuta, e ʻo ʻĪteraʻera haʻapoupou nei i mua i te mau haʻavāraʻa, e ʻaita rātou i te haʻavāraʻa a Amota, nō ʻō mai te Atua ra, e ʻo rātou atoʻa tō roto. E i roto i te ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 11, Papi Willie, te pene 3, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou vāti, e ʻaita rātou i ʻite, e ʻaita rātou e rave nei i te parau tiʻa. ʻAita rātou i ʻite, tē rave nei rātou i te ʻohipa ʻino. E ʻaita rātou i ʻite, tē hāmani ʻino nei rātou i te feiā riʻiriʻi. E i roto i te ʻīrava 9, Amos chapitre 3, verset 9 à 11, tē nā ʻō ra, faʻaʻite hua i niʻa i te mau aoraʻi i ʻAtatota, e i niʻa hoʻi i te mau aoraʻi i te fenua ra i ʻAifiti, e nā ʻō atu, e haʻaputuputu mai i niʻa i te mau mouʻa i Tamaria, ʻa hiʻo ai i te ʻatutu rahi i rotopū iāna, e te feiā i ʻati i roto iāna ra, e ʻīrava 10, tē nā ʻō mai ra Iehova, ʻaore rātou i ʻite i te rave tiʻa, e ʻua haʻaputu rātou i te taoʻa haru, e pau i tō rātou mau aoraʻi. 11, e teie nei, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra Iehova, e haʻaʻatihia teie nei mau fenua e te hōʻē ʻenemi, e nāna e tuʻu i tō ʻoe ra ʻetaʻeta i raro, e tō mau aoraʻi ra e pau ia. E, Papi Willie, terā paʻi ʻāʻau ʻetaʻeta, mai te vāhi i te ʻīrava 11, ʻere, i mua i te Atua, ʻaita e mea ʻetaʻeta, ʻaita e mea paʻari. Papi Willie. E, mai te peu e ʻua hōroʻa mai teie parau ia tātou i te huru o te ʻetaʻeta o te ʻāʻau o ʻĪteraʻera i terā ra tau. E i te huru o te ʻāʻau teie tau. E ia, tō tātou, te huru o tō tātou ʻāʻau i teie mahana. ʻEre? Parau mau ia Atua aroha te Atua. Nō tō te Atua aroha i vaiiho noa ai ia tātou, ʻia ora noa i roto i tā tātou manaʻoraʻa. Mā te ʻite ē, e riro paha te vai ra te taime i mua nei, e nehenehe ai tātou ʻia taui. Te Atua i vaiiho noa ai ia tātou, ʻia ora tātou i roto i te oraraʻa tā tātou e ora ra. Terā rā, ʻeiaha ʻia moʻehia ia tātou te parau faʻaara a te Atua i faʻaara mai, mai roto mai tōna mau tāvini, eʻita te reira parau faʻaara e ʻore. E ʻore tātou te taʻata nei. E ʻore ia tātou nā mua aʻe tō tātou mata ʻa piri ai, e au ia tātou ʻia fānaʻo i te tahi taime, ʻia faʻanaho i te tahi taime, e hoʻi tātou i te Atua ra. ʻEre, ʻo te tītauraʻa rahi ia tā te Atua e tītau mai ra ia tātou i teie mahana. Tē ora nei tātou i roto i te tahi o te mau taime riʻi hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. Tātou o teie nei ao, e ʻore e ʻite ra, tē haere tiʻa nei tō tātou ao i hea. Teie nei i roto i te tahi mau tuatāpaparaʻa, te tahi mau taʻata ʻaivānaʻa, ʻia tae na i te matahiti 50, teie matahiti tā tātou e haere atu nei. E nehenehe ia ia tātou ʻia parau e 30 noa matahiti i mua nei, ʻaita e navaʻi faʻahou te māʻa nō te faʻaʻamuraʻa i te nūnaʻa. Teie nei, nāfea paʻi ia tātou? ʻAita ānei tātou e nehenehe e piʻi i te Atua e aroha mai ia tātou? Tē aroha noa mai ra te Atua ia tātou, tātou rā tē ʻore ra e hinaʻaro e hōroʻa i tō tātou tariʻa i roto i terā piʻi tāmauraʻa tā te Atua e piʻi mai ra ia tātou, mai roto mai i te mau perofeta ʻo tei hōroʻa mai te parau faʻaitoito ia tātou. I roto i te pene 4, teie hoʻi puta a Amota i te pene 4 i te ʻīrava 11. Nā ʻō ra paʻi i roto i te manaʻo ē, ʻua taʻahitumuhia e au te tahi pae o ʻoutou, mai tā te Atua i taʻahitumu ia Totoma rāua ʻo Tomora. E mai te ʻōmoʻi auahi ʻoutou i ʻiritihia mai, mai roto mai i te auahi ra. ʻAita rā ʻoutou i fāriu mai iāʻu nei, tē nā reira mai ra Iehova. Teie nei, mai te peu paʻi ē. Mai te peu paʻi ē, tē faʻatae noa mai ra te Atua i teie piʻiraʻa ia tātou i teie mahana. Nāfea tātou, haʻaturituri noa tātou ia tātou? ʻAore rā, tāmata paʻi ā, ʻua hape tātou i mua i te aro o te Atua, e hoʻi na ia i te Atua ra. ʻIa hoʻi na tātou i te Atua ra, ʻeiaha ia tātou e hoʻi mai terā noa. E au te tahi faʻanahoraʻa, ʻia ravehia e tātou, tātou e tō tātou Atua e nehenehe i te Atua ʻia fāriʻi mai ia tātou. Māuruuru Papi Willie, e taeaʻe Fredo, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, i mua i te piʻiraʻa a te perofeta Amota, e haere roa tāua e hiʻo i te faʻahitiraʻa i te Amota i te pene 8 i te ʻīrava 4 e tae atu i te ʻīrava 6. E tē nā ʻō ra paʻi, e faʻaroʻo mai i teie, e te feiā i horomiʻi-noa-hia noa i te ʻati ra, i te faʻaʻore i te taʻata riʻi i niʻa i te fenua nei, ʻīrava 5, i te nā-ʻō-raʻa ē, āhea rā e ʻore ai te marama ʻāpī nei, ʻia hoʻo tātou i te māʻa, e te tāpati, ʻia faʻaʻiteʻite tātou i te tītona, e te faʻaitiraʻa i te efa, e te tētera ʻia rahi, e te faʻahaparaʻa i te mau faito i te haʻavare, ʻīrava 6, e te hoʻoraʻa i te ʻati ra i te ʻārio, e ʻo te ʻere ra i nā tāmaʻa e piti ra, e hoʻoraʻa i te tītona i faʻaruʻehia. Tē taʻa ra tāua ē, ʻua haere roa ʻĪteraʻera i niʻa i te faito e ia mea ʻino mau. ʻEre? ʻAita, e ʻere faʻahou te feiā faʻaroʻo, e mau feiā rā e ora nei i te ao, ʻaita i ʻite i te parau mau. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou riro paʻi ʻo ʻĪteraʻera mai te hōʻē pūtē, nehenehe parau ē, hopeʻa o te, i roto i tōna hopeʻaraʻa nō te auahi. Nō te mea, tei roto noa rātou i te ʻohipa tapihoʻoraʻa, mā te rave paʻi i te ʻohipa tiʻa ʻore atoʻa i mua i te Atua. I roto i tō rātou manaʻo e fānaʻo rātou i te maitaʻi nō rātou iho, mā te ʻore e hiʻo i te tahi pae e vai ra i roto i te ʻere. E tē taʻa ra ia tātou i roto atoʻa i te hiʻoraʻa tā te puta a te Amota e hōroʻa mai ra, ʻo te hopeʻa atoʻa hoʻi ia te reira o te taʻata o ʻĪteraʻera ʻia tae i terā ra tau, ʻia tae atoʻa i te mau mahana o te hoaʻa o ʻĪteraʻera e parau tātou, ʻo te mau taʻata atoʻa e nehenehe ʻo tē haʻati mai ra ia tātou i roto i teie fifi. E ʻite tātou i te oraraʻa o ʻĪteraʻera e feiā tē tāmau noa i roto i te haʻamori ʻītoro mai roto mai hoʻi i te parau o teie taʻata ia Ieropoama, ʻo te faʻatupuraʻa i teie fifi atoʻa i roto ia ʻĪteraʻera, te fāriu-ʻē-raʻa i te Atua, te haereraʻa i roto i te ʻino rahi tā rātou i rave, nō te mea ʻua taiva rātou i te Atua, e te hinaʻaro atoʻa ra teie e faʻaara mai ra ʻo Amota ia rātou, nō niʻa hoʻi i teie mau taʻata e rave nei i teie ʻohipa i niʻa i te fenua, i roto i tō rātou ʻimiraʻa, tae noa atu atoʻa i te rori-ʻē-raʻa i te ture a te Atua, te faʻatura-ʻore-raʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa a te Atua. ʻUa ʻite tātou tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, i roto hoʻi i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra ʻua tapu Iehova i te maitaʻi rahi atu, e ʻore roa e moʻe iāʻu tā rātou atoʻa ra mau parau. ʻUa ʻite tātou e aha te ʻohipa i ravehia e teie nūnaʻa, tē nā ʻō ra i ʻō nei, eʻita te fenua nei e ruru tae na i reira, ʻo te taʻata atoʻa ra i parauhia mai i niʻa iho ia ʻoutou. Te auraʻa, ʻia hoʻi paʻi rātou i te Atua. Tō te Atua hinaʻaro, ʻia hoʻi mai te reira atoʻa i teie anotau tā tātou e ora nei. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia hoʻi i te Atua, e ʻore anaʻe te mau parau faʻaararaʻa tā te perofeta e faʻaara i roto i teie mau puta, ʻo te ʻohipa hoʻi ra, e tuʻu nei ʻua riro mai te huru, e mau parau tohu teie e faʻaarahia mai nei nō niʻa hoʻi te oraraʻa i orahia e ʻĪteraʻera, e te oraraʻa atoʻa o te nūnaʻa i te anotau hopeʻa, i roto i teie huru. Tā tātou e ʻite nei i teie manaʻo e tano hoʻi te parau tā Timoteo e parau ra i roto iho ē, te Timoteo 2 pene 3, e riro te taʻata, ʻāʻau te taʻata e nounou moni, e hātū, faʻahaha, faʻahapa, e mau ʻohipa ʻino tā tātou e ʻite ra, ʻo tā te parau a te Atua e faʻaara mai ra i te huru hoʻi o te nūnaʻa o ʻĪteraʻera i terā ra tau. E te rāveʻa rā tā te Atua e faʻautuʻa ia rātou, nō te haʻapaʻo ʻore rātou ʻia hoʻi mai i te Atua. Māuruuru nō teie manaʻo pūʻohu, tē taʻa ra ia tātou te mau hoa here, i mua paʻi i te faʻaararaʻa a te perofeta Amota, ʻaita ʻo Amota i tuō, rā faʻaara māmā noa i te parau nā te Atua, ʻua ʻāfaru rā te perofeta Amota i te mau parau atoʻa, i niʻa iho i te mau nūnaʻa atoʻa, ʻia nehenehe te mau nūnaʻa ʻia ʻite ē, ʻo vai te Atua. E piti noa manaʻo o tā tātou tāpeʻa mai mai roto atu teie haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra paʻi i te reo tīpeʻe, un renouvellement de leur sentiment de justice. Hōʻē faʻaʻāpīraʻa i roto i te parautiʻa. Te piti, et de souci des pauvres. Tē ʻite ra tātou ē, e tō tātou mau taʻata riʻiriʻi, e tē vai ra ʻeiaha e mata ʻē atu i niʻa iho i te mau feiā, tē nā ʻō ra Amota i te pene 5 i te ʻīrava 24 ē, ʻia huri noa mai ra te parau au mai te pape ra, e te parautiʻa mai te pape tahae ʻūʻana. Mea nehenehe teie ʻīrava i te faʻahitiraʻa tā Amota. Terā te pūʻohuraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te faʻaararaʻa a Amota, i te tau o teie mau nūnaʻa, te tau o ʻĪteraʻera, e tātou atoʻa teie mahana, te taʻata ʻaita e faʻaroʻo i te piʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra, ʻua ʻite ia tātou ē, mai tā Māmī Charmaine i mātau noa i te parau ē, e auahi te hopeʻaraʻa. Nō reira, ananahi tātou e pūʻoi faʻahou mai i te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te perofeta a Mita, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, e nā Papi Willie e ʻōpani mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. Vai noa mai tātou i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua mana ʻoe, te Atua tiʻi, te aroha, te hāmani maitaʻi. Te Atua tē faʻafārerei faʻahou ia mātou, e rātou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi tō ʻoe maitaʻi tē vai ra i niʻa iho ia mātou. Māuruuru atoʻa nō te Vārua Maitaʻi tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻo tē nehenehe e turu mai i te mau manaʻo nō ʻōna mai iā ʻoe ra. ʻUa riro te parau ʻĪteraʻera i teie mahana, ei faʻahiʻoraʻa nā mātou i tō rātou tāivaraʻa i te Atua, e te utuʻa tā te Atua i faʻataʻa nō rātou. Nō reira, mātou nei rā, tō mātou Atua, tē hiʻo mai ra ʻoe ia mātou, mātou i ʻō nei, e teie māʻa pūai iti tā ʻoe i hōroʻa ia mātou. ʻIa nehenehe mātou ʻia mau maitaʻi i tā ʻoe ra parau mau, e tae noa atu i te mahana ʻo ʻoe tō mātou Faʻaora e hoʻi mai ai. ʻA tīaʻi atu ai mātou i taua taime ra. Tē pure nei mātou i teie mau maitaʻi, i roto iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa, i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.